C'est un où? Et tous Ah non. ceux qui n'ont pas fait des stages, qui n'ont pas joué avec les flics et qui n'ont rien fait pour faire les cracks à l'APA, ils ont pas le droit de faire les cracks. Moi je les retiens Mais comment ceux-là. je t'ai barré? Ça va être tellement dur Tu parce sais les 3 que je sauts. pense qu'il va y avoir des profils intéressants quand même. Hein. Ça va vraiment être dur de choisir. Non, ça va être cool. Mani, y a pas de hache à Akuma, Mani. Ah, en fait, je lis ce qu'ils m'ont envoyé en DM.